Endonezya dendiğinde aklınıza ilk ne geliyor? Şöyle sadece bir saniye durup gözünüzün önüne gelen o ilk imgeyi bir yakalayın. Büyük ihtimalle Bali'dir o. Aynen Bali'desinizdir büyük ihtimalle. Yani o kusursuz gün batımı, okyanus dalgalarında süzülen sörfçüler, yemyeşil palmiyeler falan. Zihniniz böyle karmaşık coğrafyaları estetik ve sindirmesi kolay paketleri sığdırmayı acayip seviyor. Kesinlikle. Yani çok konforlu bir imge bu. Ancak bu şey gibi okyanusun ortasındaki devasa bir buzdağının sadece en uç noktasına bakıp hani tüm kıtayı anladığımızı sanmak gibi bir şey. Doğru. Bugün önümüzdeki şu tarih, coğrafya ve ekonomi notlarını yan yana koyduğumuzda ortaya çıkan tablo açıkçası çok daha sarsıcı. Dünyanın en büyük ada ülkesinden bahsediyoruz. Ve nüfus açısından da gezegenin en büyük dördüncü ulusu değil mi? Tam 285 milyon insan. Korkunç bir rakam. Aynen öyle. İşte bu derinlemesine incelemede amacımız o tatil broşürlerini bir kenara bırakıp bu devasa kütlenin asıl işleyiş mekanizmasını anlamak. Yani sadece ne olduğunu değil, nasıl ve neden olduğunu çözümleyeceğiz. Çok önemli bir nokta o. Evet, o 17.500 adanın üzerindeki coğrafyanın tarihi nasıl zorunlu bir şekle soktuğunu konuşacağız. Yüzlerce farklı kültürün paramparça olmadan nasıl bir arada kaldığını ve tabii bu ülkenin dijital geleceğiyle mevcut gerçekliği arasındaki o gerilimli hattı masaya yatıracağız. İşe bence en temelden yani ayak bastığımız o zeminden başlamak en mantıklısı. Daha doğrusu ayak basmaya çalıştığımız sürekli hareket halindeki o zeminden. Ah, fay hatları. Evet, 1,9 milyon kilometre karelik bir alana yayılmış 17.500 ada dediniz ya az önce. Fakat bu adalar okyanusun ortasında usulca duran kara parçaları değil. Endonezya, dünyanın en agresif jeolojik fay hatlarının tam üzerinde oturuyor. 4 büyük tektonik plakanın çarpışma noktası burası. Pasifik ateş çemberinin tam kalbi yani. Aynı öyle. Kaynaklara göre 130'dan fazla aktif yanardağ var ve bunların bir düzinesi aşırı aktif yani her an patlamaya hazır. Pekala, hadi bunu biraz açalım. Çünkü yanardağları biz genellikle hani popüler kültürde doğanın her şeyi yok eden o büyük sıfırlama düğmesi olarak düşünürüz. Lavlar her şeyi yutar, geriye sadece ölüm kalır falan. Ama kaynaklarımıza göre burada adeta nasıl diyeyim doğanın en iyi bahçıvanları gibiler, öyle mi? Ya bu analoji çok doğru. Bunun altındaki mekanizma da tamamen kimyasal aslında. Yerin derinliklerinden gelen o magma, yeryüzüne çıkıp soğuduğunda ve volkanik küle dönüştüğünde içindeki fosfor, potasyum, kalsiyum doğrudan toprağa karışıyor. Adeta gübre gibi yani. Tam olarak öyle. Dünyanın en verimli, hani en mineral zengini tarım arazilerinin bu fay hatları üzerinde olmasının yegane sebebi bu. O kartpostallarda gördüğümüz Bali ve Java adalarındaki zümrüt yeşili pirinç terasları var ya, Evet, o meşhur kat kat teraslar. onlar aslında o binlerce yıllık yeraltı öfkesinin yeryüzündeki son derece bereketli sonuçları. O pirinç terasları ile ilgili beni gerçekten çok şaşırtan bir detay oldu notlarda. UNESCO korumasındaki ünlü subak sistemi. Evet, çok çarpıcıdır o. Yani başlangıçta bunun sadece zekice tasarlanmış bir sulama tekniği olduğunu düşündüm ben. Hani suyu yüksekten aşağıya doğru kanallarla aktarıyorlar falan. Ama işin içine girince bunun sadece bir mühendislik değil, mecburi bir inanç sistemi olduğunu anlıyorsunuz. Kaynaklar Trihita Karana felsefesinden bahsediyor. Doğru. Suyu o volkanik krater göllerinden alıp tarlalara dağıtanlar aslında rahiplermiş. Bu inanılmaz bir detay bence. Çünkü su çok sınırlı ve arazi ciddi şekilde eğimli. Eğer en üstteki çiftçi bencil davranıp suyu kendi tarlasına hapsederse aşağıdaki herkes kelimenin tam anlamıyla açlıktan ölür. Ya çok mantıklı. Yani bir hayatta kalma meselesi. Aynen öyle. Bu yüzden sulama yönetimini tapınaklara devretmişler. Yani ruhani bir otoriteye. Sizin bahsettiğiniz o Trihita Karana felsefesi de zaten ruh, insan ve doğa arasındaki uyum demek. İnsanları işbirliği yapmaya zorlayan o coğrafyanın dayattığı bir sözleşme bu. Coğrafyanın dayatmaları demişken Doğu Java'daki Kalagijen Yanardağı'na da değinmeden geçemeyeceğim. Karanlıkta parlayan mavi alevler püskürtüyor. Gerçeküstü bir manzara gerçekten.
İlk okuduğumda yemin ederim bir bilim kurgu romanı taslağı okuyorum sandım. Çatlaklardan sızan o yüksek basınçlı sülfür gazları atmosferle temas edince o büyüleyici ve bir o kadar da zehirli mavi ateşi yaratıyormuş. Evet. Veya şey de var, 74 bin yıl önce patlayıp gezegende volkanik ve kışa sebep olan o süper volkan. Bugün yerinde devasa Toba Gölü var. Evet, Toba felaketi insanlık tarihini değiştiren bir olaydır. Fakat tüm bu volkanların arasında beni asıl çarpan şey okyanus sularının altındaki o görünmez sınır oldu. Wallace çizgisi. Buradaki asıl büyüleyici nokta o bence de. Biyoloji ve evrim tarihinin en dramatik, en keskin sınırlarından biri bu. Bir su altı sınırı yani. Evet, Bali ve Lombok adaları arasında okyanusun derinliklerinden geçen görünmez bir yarık bu çizgi. Düşünsenize, bir tarafta Bali'desiniz, ormanda kaplanlar var, Sumatra orangutanları var, filler var, yani tamamen Asya kıtasının ekosistemi. Sonra bir tekneye biniyorsunuz, sadece birkaç kilometre doğuya Lombok'a geçiyorsunuz ve manzara tamamen %100 değişiyor. Aynen, bir anda ağaçlarda kakadular, yerde keseli hayvanlar, kangurugiller falan görüyorsunuz. Ve tabii dünyanın en büyük kertenkelesi olan o meşhur komodo ejderleri. İnanılmaz. Biyolojik olarak bir anda Avustralya faunasına adım atmış oluyorsunuz. Bunun sebebi de az önce konuştuğumuz o tektonik plakalar. Buzul çağlarında deniz seviyesi yüzlerce metre düştüğünde Asya'daki hayvanlar yürüyerek Bali'ye kadar gelebildi, Avustralya'dakiler de Lombok'a yürüdü. Ama o aradaki çukur geçit vermedi, değil mi? Kesinlikle. O derin okyanus çukuru asla kurumadı. Su, evrimi tamamen iki farklı yola mahkum etti orada. Yani bu izolasyon ve parçalanmışlık hali sadece hayvanları değil, doğal olarak insanları da şekillendirmiş olmalı. 6000 yıl önce buzullar eriyip deniz seviyeleri yükseldiğinde o eski kara köprüleri sular altında kalarak bugünkü 17.500 adayı oluşturuyor. Ama kaynaklara bakıyoruz, üzerindeki insanlar adalarda mahsur kalmamış. Aksine denizi bir tür otoyola dönüştürmüşler. Çünkü mecburdular, yaşamak için, hayatta kalmak için o denizi okumayı öğrenmek zorundaydılar. Avrupalı denizciler daha kıyılardan ayrılmaya korkarken, Endonezya'nın ataları muson rüzgarlarının matematiğini çoktan çözmüştü. 6 ay boyunca bir yöne, sonraki 6 ay tam tersi yöne esen o istikrarlı rüzgarlar, Evet, bu rüzgar sistemini kullanarak ta Afrika'nın doğu kıyılarına, Madagaskar'a kadar okyanus aşırı yelken açtılar. Basit balıkçılar değil, elit denizcilerdi onlar. İşte işin gerçekten ilginçleştiği yerde burası bence. Çünkü o rüzgarların ritmi sadece ulaşımı değil, ticareti ve kaçınılmaz olarak kültürü de belirliyor. Roma'yla, Çin'le yapılan ticaret var Kesinlikle. Kafur, reçine gibi ürünler gidip geliyor. ve tüccarlar mallarını bırakıp hemen dönemiyorlar. Rüzgarın yön değiştirmesi için aylarca beklemek zorundalar. Düşünün, beklerken ne yaparsınız? Fikirlerinizi, inançlarınızı, mimarinizi ve yemeklerinizi paylaşırsınız. Srivijaya Krallığı kaynaklarda resmen Budist öğreniminin Antik Silikon Vadisi olarak geçiyor. Bu ticaretin ve bekleme süresinin bir sonucu bu. Çok yerinde bir tabir o. Srivijaya, o dönem Malakka Boğazı'nı kontrol ederek inanılmaz bir servet biriktirdi. Ve bu servet, tüm Asya'dan binlerce bilginin geldiği o devasa manastırları finanse etti. Sonra 1300'lerde Majapahit İmparatorluğu sahneye çıkıyor. Evet, o da bu kültürel birikimin adeta zirvesidir. Dünyanın en büyük Budist tapınağı olan devasa Borobudur ve hemen yakınındaki o görkemli Hindu tapınağı Prambanan, bunlar o dönem inşa ediliyor. Ve inanın bana bunlar sadece birer taş yığını değil, ticaretin getirdiği o muazzam zenginliğin ve dini toleransın kelimenin tam anlamıyla taşa kazınmış halleri. Ancak o ticaretin parlak yüzü Avrupa'nın burnuna o baharat kokuları gelince tamamen kararıyor. Maluklu adalarında dünyanın başka hiçbir yerinde yetişmeyen muskat, yani Hindistan cevizi ve karanfil var. O ürünler o dönem Avrupa'da altınla eşdeğerdi. Altınla. 1596'da Cornelius de Houtman komutasındaki Hollandalılar işte tam olarak bu kokunun peşinden adalara ulaşıyor. Ve Hollanda Doğu Hindistan şirketinin yani kısaca VOC'nin kuruluşuyla birlikte adaların tüm kaderi baştan aşağı değişiyor. Bekle, bu VOC sadece basit bir ticaret filosu değildi, değil mi? Kaynaklar onu çok farklı anlatıyor.
Hayır, hayır. Kesinlikle basit bir filo değildi. Kendi ordusu olan, para basan, savaş ilan eden, tarihin gördüğü ilk devasa çok uluslu şirketti bu. Tam 300 yıl boyunca Endonezya'yı kelimenin tam anlamıyla sömürgeci bir üretim tesisine, devasa bir depoya çevirdiler. O eski Batavya'yı, bugünkü Jakarta'yı merkez yaptılar. Aynen. Hatta o tropikal iklimin ortasına sırf Amsterdam'a benzesince su kanalları kazdılar. Ya evet, o kanallar meselesi çok trajik. Coğrafyayı kendi estetiklerine uydurmaya çalışıyorlar ve o kanallar durgun su olduğu için devasa bir sivrisinek yuvasına dönüşüyor. Sıtmadan binlerce insan ölüyor. Peki 300 yıllık bu devasa sömürü çarkı nasıl kırılıyor? Notlar İkinci Dünya Savaşı'nı çok büyük bir kırılma noktası olarak gösteriyor. Evet, İkinci Dünya Savaşı her şeyi alt üst ediyor. Hatta yerel Java kralı Jayabaya'nın yüzlerce yıl önce yaptığı çok tuhaf bir kehanet var. Kuzeyden gelen sarı adamlar bizi kurtaracak diyor. Ve halk bu kehanet yüzünden başlangıçta 1942'deki Japon işgalini bir tür kurtuluş sanıyor. Yani Japon işgali Hollanda sömürüsünden çok daha kısa sürdü belki ama son derece acımasızdı. Burada tarafsız bir tarihe aktarım yapmak gerekirse bu işgal tarihi bir eşiği aştı. Asyalı bir gücün o yenilmez sanılan Avrupalı sömürgecileri diz çöktürebileceğini yerel halka gösterdi. Ve 1945'te Japonya Savaşı kaybedip çekilince Devasa bir güç boşluğu oluştu. İşte o an Sukarno ve Muhammed Hatta Hollanda'nın toparlanıp geri dönmesini beklemeden 17 Ağustos 1945'te bağımsızlıklarını ilan ettiler. tabii Hollandalıların bunu kabullenmesi kolay olmadı. 4 yıl süren kanlı bir askeri mücadelenin sonunda ancak pes ettiler. Ama asıl karmaşa bağımsızlıktan sonra Sukarno'nun ardından iktidara gelen General Suharto'nun 32 yıllık yönetimiyle başlıyor. Kaynaklara baktığımda çok ama çok kutuplu, karmaşık bir tablo görüyorum. Suharto dönemi ekonomistler ve tarihçiler için gerçekten tam bir vaka çalışmasıdır. Bir tarafta ekonominin hızla dışa açıldığı, devasa altyapı yatırımlarının yapıldığı ve ülkenin modernize edildiği bir süreç görüyorsunuz. Evet, bir ekonomik istikrar var ortada. Ama madalyonun diğer yüzünde bu ekonomik istikrarın siyasi özgürlüklerin sıfırlanmasıyla sağlanması durumu var. Özellikle iktidara giden o yolda 1965-66 yıllarındaki başarısız darbe girişiminin ardından yaşanan şiddetli tasfiyeler var. Yüz binlerce insanın hayatını kaybettiği, toplumun hafızasında çok derin izler bırakan karanlık bir dönem olarak raporluyor kaynaklar. Bu sıkı yönetim altındaki o ekonomik büyüme modeli de sonsuza dek sürmedi zaten. 1998 Asya finansal krizi ülkeyi vurduğunda para birimi rupya çöküyor, insanların bütün birikimleri haftalar içinde buharlaşıyor resmen. Ve ekonomik kalkan ortadan kalkınca ne oluyor? Toplumsal öfke devasa öğrenci protestolarıyla patlıyor ve Suharto dönemi kapanıyor, istifa etmek zorunda kalıyor. Bugün o gördüğümüz demokrasi aslında 1998 krizinin küllerinden doğdu. İşte asıl şaşırtıcı olan kısım da burası bence. Askeri bir diktatörlükten demokrasiye geçmek her şartta zordur. Ama bunu 17.500 adaya yayılmış, 300 farklı etnik grubun yaşadığı, 700'den fazla dilin konuşulduğu bir coğrafyada nasıl yaparsınız? Mantıken bu yapının paramparça olması gerekirdi. Kesinlikle. Çoğu siyaset bilimci Yugoslavya gibi bölünmesini bekliyordu. Bu kaosu bir arada tutan şeyin ne olduğunu araştırırken ülkenin ulusal sloganına denk geldim. Bineka Tunggal Ika, yani çeşitlilikte birlik. Çoğu ülke için bu tarz sloganlar sadece böyle devlet dairelerinin duvarlarını süsleyen boş halkla ilişkiler laflarıdır. Ama Endonezya'da bunun fiziksel karşılığını sokakta görebiliyorsunuz. Buna verilecek en güzel örnek Jakarta'daki o dini uyumun sembolü olan yapılar bence. İstiklal Camii değil mi? Güneydoğu Asya'nın en büyük camisi. 200 bin kapasiteli devasa bir yapı. Ve işin ilginci, hemen karşısında, aralarında sadece dar bir cadde olan neogotik mimarili Katolik Katedrali duruyor. Tam karşısında. Müslümanlara açılıyor. Yüzyıllar boyunca o muson rüzgarlarının getirdiği farklı kültürlerle ticaret yapa yapa ötekiyle birlikte yaşama pratiğini adeta genlerine işlemişler. Ama bu hoşgörü herkesin aynılaştığı tek tip bir ulus yarattıkları anlamına da gelmiyor. Kaynaklar yerel kimliklerin hala çok baskın olduğunu gösteriyor.
Mesela Tanah Toraja'daki o inanılmaz karmaşık cenaze törenleri. İnsanlar vefat eden yakınlarını hemen gömmüyorlar. Büyük bir tören için yeterli parayı biriktirene kadar bazen aylarca evlerinde tutuyorlar. Veya Kalimantan'daki Dayak yerlilerinin o uzun evleri. Onlarca ailenin bir arada yaşadığı geleneksel yapılar. Evet. Ve tüm bu farklılıkların altında yatan ortak bir kültürel tutkal var. Gotong Royong. Sağ elle yemek yeme kuralından tutun da tüm sosyal hayata kadar her şeye sızmış bir kavram. Gotong Royong yani karşılıklı yardımlaşma. Bu sadece iyi komşu olalım tarzı bir ahlaki öğüt değil, tarım toplumunun zorunlu bir ekonomik modeli bu. Bir evi tek başınıza inşa edemezsiniz. Devasa bir pirinç tarlasının hasadını tek başınıza kaldıramazsınız. Bireyin ancak topluluk sağlamsa var olabileceği inancı bu, değil mi? Aile ve topluluk bireyden üstün. Aynen öyle. Sosyal hayatı, evliliği, kariyeri, her şeyi bu toplumsal öncelik belirliyor. Peki sizce burada ilginç bir tezat yok mu? Dinleyicilerimiz adına soruyorum. Bireysel başarının her şeyden önemli sayıldığı modern, dijital bir dünyada yaşıyoruz. Kiminle evleneceğinize veya hangi kariyeri seçeceğinize topluluğun karar verdiği bu kolektif başarı fikri nasıl ezilmeden ayakta kalıyor? Bunu büyük resimle birleştirirsek, aslında bu kolektif yapı, modernitenin yarattığı o yalnızlaşmaya karşı bir savunma mekanizması olarak çalışıyor. Buna en iyi örnek de Mudik adı verilen o büyük göçtür. Ramazan bayramında yani İdul-Fitri'de olan göç değil mi? Evet, bayram geldiğinde milyonlarca insan Jakarta gibi modern metropolleri, plazaları terk eder. İnanılmaz trafik sıkışıklıklarını göze alıp köylerine dönerler. Gökdelenlerde çalışıp en son teknolojiyi kullanıyor olabilirler ama o aidiyet hissini tazelemek için köklerine dönmeye ihtiyaçları var. Mudik, o modern şehir hayatına rağmen toplulukla bağının nasıl hala canlı kaldığının en büyük kanıtıdır. Ancak kültürel birliğin ve köklere bağlılığın karın doyurmadığı gibi acı bir gerçek de var ortada. Günümüzün ekonomik baskıları bu kültürü gerçekten test ediyor. Geleceğin ekonomisine dair verilere baktığımızda kafa karıştırıcı bir tabloyla karşılaşıyoruz. Ekonomi verileri hep biraz çetrefillidir. 2025 projeksiyonları ülkenin GCI için 1,44 ila 1,47 trilyon dolar arasında olacağını ve %5 gibi son derece istikrarlı bir büyüme yakalayacaklarını söylüyor. İhracat ve yatırımlar çok güçlü duruyor. Kağıt üzerinde, makro ölçekte her şey kusursuz görünüyor, evet. Ancak kaynaklarda modelonun diğer yüzünü gösteren çarpıcı bir detay var. Ekonomi %5 büyürken 2018 ile 2024 yılları arasında insanların reel ücretleri her yıl %1,1 oranında düştü. Yani ülke zenginleşiyor ama vatandaşın alım gücü eriyor. Tam olarak bu. İşler çoğunlukla düşük değerli sektörlerde, o gündelik gig ekonomisinde yaratılıyor. Kalıcı refah sağlayacak işler yeterli değil. İşte tam burada hükümetin o büyük çözüm planı devreye giriyor anladığım kadarıyla. Güneydoğu Asya'nın en büyük dijital ekonomisi olma hedefi. Hükümet teknolojiyle bir sıçrama yapmak istiyor. Hatta kaynaklarda çok zekice bir detay vardı. Daha ucuza internet sağlamak için ulusal elektrik şirketinin direklerini kullanarak fiber ağlar çekme planı. Çok pratik ve yenilikçi bir çözüm bu. Özel yatırımlarla fiber ağlar ve 5G kurma çabası içindeler. Peki, tüm bunlar ne anlama geliyor? Çünkü bir saniye burada devasa bir çelişki var. Hükümet yapay zeka fırsatları ve yüksek teknolojili bir dijital jenerasyon yaratmak istiyor ama kaynaklarımızda kırsal köylerde video izlemenin bile bir çile olduğu yazıyor. Maalesef öyle. Okulların ve kliniklerin hala yüksek hızlı internet beklediği belirtiliyor. Yani Jakarta'nın o devasa ışıltılı alışveriş merkezleriyle bu bağlantısız adalar arasında devasa bir uçurum yok mu? Bu teknoloji hamlesi elitleri daha zengin yaparken eşitsizliği büyütmez mi? Bu da çok önemli bir soruyu gündeme getiriyor zaten. Altyapı bu ülkenin kaderini belirleyecek. Tam da bu yüzden sadece dijital değil, devasa bir fiziksel projeleri var. Yeni Başkent Projesi. Başkenti Jakarta'dan Doğu Kalimantan'a yani Nusantara'ya taşıma projesi. Evet.
Jakarta trafikten, kirlilikten ve kelimenin tam anlamıyla batma tehlikesinden dolayı iflas etmiş durumda. Ama bu yeni başkent projesi sadece Jakarta'dan kaçış değil. Ekonomik yükü hafifletme ve zenginliği Java adasından alıp o unutulmuş adalara fiziksel olarak yayma vizyonunun çok kritik bir parçası. İnanılmaz bir coğrafi ve ekonomik mühendislik bu. Bu derinlemesine incelemenin başında söylediğimiz gibi, Endonezya gerçekten de o Bali sörfçülerinden ibaret bir tatil vitrini değilmiş. Kesinlikle değil. Komodo ejderlerinden tutun, meşhur Kopi Luwak kahvesine, mercan üçgenindeki Raja Ampat dalış noktalarından o devasa dijital ekonomiye kadar geçmişiyle geleceği arasında seçim yapmayı reddeden, ikisini zorla da olsa birleştiren benzersiz bir mozaik. Ve bu mozaik sürekli devinim halinde. Evet, şimdi bu derinlemesini incelemeyi kapatırken kaynakların bize anlattıklarından yola çıkarak zihnimde beliren biraz kışkırtıcı bir son düşünceyi size, yani dinleyenlerimize bırakmak istiyorum. Bunu bir düşünün. Tüm program boyunca Gotong Royong'dan, o karşılıklı yardımlaşmadan bahsettik. Bu tamamen fiziksel bir arada olmaya, omuz omuza ev inşa etmeye dayanan bir gelenek. Peki yeni başkentler inşa edilip o 17.500 ada tamamen 5G ve yapay zeka ile birbirine bağlandığında ne olacak? Bunu bir düşünün. Acaba dijitalleşme bu 700 farklı dili ve kültürü eşi görülmemiş kusursuz bir şekilde birleştirecek mi? Yoksa o asırlık topluluk hissini yok edip aralarında şu biyolojik Wallace çizgisinden çok daha zor aşılır, yepyeni ve görünmez dijital sınırlar mı yaratacak? Bu gerçekten üzerinde günlerce tartışılabilecek çok derin bir soru. Bu soruyu kendi başınıza keşfetmeniz, üzerine kafa yormanız için zihninize emanet ediyoruz. Bize katılıp zaman ayırdığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki derinlemesine incelememizde görüşmek üzere.